Why e be say people dey say you dey do juju for the industry? Fellow comedians. Listen, when Akporo dey hot, I believe say he was using something. Somebody tell my promoter for London. He said, "Be careful of the sucker." For London, my promoter dey show me the chat, no be. And I the guy say, "Why?" Say the sucker is diabolic. How can I win best comedian for 5 years? I do show no sponsor. Not that we didn't write proposals. There are companies that agreed to put in, but it's okay. I will talk to some of your senior colleagues. That's my problem. If somebody called me one day, said, "What did you have with this comedian?" I said, "Nothing." Which comedian? Basketman. I said, "Nothing." He said, "Go and beg him." I said, because something happened 2015. That is today, he did not hear from me. Now, I will explain what happened. When he call me, the year when he call me, I say, "Ah, bros." He just say, "You free for Easter Sunday?" I say, "I'm free." You know that kind, okay. Larry go call you. The show that put me on this light is Warri Again. I say it everywhere. But AY give me exposure. You just come house, we play together, do cook together. You no talk to me again. Kevin said, "Bros, I no go feel like give you. People wey dey fight you too much." Wow. He said that video wey I do, wey I post, no be small bash I get. Ewo, things dey happen o, things dey happen o. Ah, you know say we just stay outside, we no dey know wetin dey happen inside. They say this one happen, this one happen. Man, we don even talk am say na podcast na go destroy this country. But I think say this particular podcast makes sense. I want you to watch this video. So it's a long video of over 1 hour 40 minutes on YouTube by Nedu and his guys. But I had to cut this out as my own excerpt or highlights, make you for watch am. And like you saw in the highlight before I start to talk so, e mean say the video dey very intriguing. Na big things dey, lessons wey dey inside this video, e dey heavy. So I want you to, I no wan even talk my opinion, I no wan cast my opinion on this subject at all. Watch am, his quarrel, his journey, his process, his sacrifice, ritual, and a lot of other things wey dey, he talk about all of them. Make you take out time, make you watch video, and make you share am, so that make everybody for learn. Whether or not you're a celebrity, you're an entertainer, you're a comedian, the lessons wey dey here can apply in several of all the other industries and sectors. So you can know what to do per time. Abeg, watch this video and share this video. Make your opinion count. Tell me what you think about the conversation, and let other person see this particular video. I'll catch you some other time. The show that put me on this light is Warri Again. I say it everywhere. But AY give me exposure. Do you understand? Now, do you know that Warri Again that I performed 2019 was a free show? Let me tell you a testimony that happened on that day. I went to perform in Julius Agwu show in Port Harcourt. After I finished performance, Julius said, "Wow." Because immediately I dropped mic, the deputy governor said, "There's no comedy that will be better than this again." Wow. Left. That was the end of the show in Port Harcourt. Wow. Julius said, "You close my show. I know say I no pay you. Wetin you want make I do for you?" Those questions come to me on a basis. I said, "I want perform for Warri Again." Imagine. Say, "Onare Amaju show. Now if you want perform." He called Amaju immediately. "I get one boy here wey wan perform for your show. He funny die. Why he no dey the show?" Now Amaju say, "All Warri boys are on the show." He said, "But this one no dey. And he funny." Amaju now said, "We have paid everybody. Is he doing free?" You know say because of this okada wey I dey do free, free, free. So free no dey trip me. E don become norm to me. I go say, "I go perform." Because who use goat set trap, wan catch lion. So your trap determine your catch. Wetin you sacrifice determine wetin wey you go get. Now, this is the testimony. On the show day, they put me for number one to perform. Me wey dey close show. Everybody was like, as they pass the circular, everybody see say na me be the number one comedian to perform. Everybody was coming and, "Ah, why they put the sucker for number one? Why they put the one for number one?" Ah, ah. The murmur was too much. Everybody get room o. I dey with new new comedian wey I no even know. I dress o with suit. I just suit myself. The comedian no sit down near me. The boys no sit down near me. Say, "Ah, Baba, you no dey room." You know say when person greet you, say, "How the children?" E mean say in the spiritual realm, you don born. You don born. Yes, now. Na I say, ah. I say, no, na here I dey. I dey green room. Show that I perform at to 1. No, I perform around to 11 on that show. I got to Eko Hotel at 5. Sit down for green room. Patient. By right, me wey no get patient, I for vex go. Say, oh, which one be Warri again wey dem go keep me from 5 o'clock? I left. No, I stayed with them. Now, when the circular went down, the murmur was too much. Amaju now say, ah, ah. Why is everybody scared of this boy? Hey! Everybody was there. All the people I believe they could help me. The funniest thing, Julius that called for me to perform was not there. Because wetin God don program am to do, he don do am. Simple question. Amaju ask one of them, "You know this boy?" He say, "Yes." "Ah. You know this boy?" He say, "Yes." "You nko? You know this boy?" Say, "Yes." He asked them one question. "How come you guys have not told me about him?" Do you know my performance comot like two comedians for the industry straight immediately? Now they call me. I was in B list now. I never reach A list that time. I was in B list. They just call me. As I perform finish, in the history, as I perform finish, everybody was shouting, "All we are saying, bring back the stock out." As in, it was chorously, they were singing it. Grace. You know say the comedian when he come after me, na problem. You know They no go fit match up again, na, they go dey You know when they drag. Perform, they call the comedian name when e just finish. Raise the bar. Immediately, Amaju said, "Now take this show to music." Hey! And the two comedians that perform after me, till now, I've not seen them in any big show again. Chai. I mean, say when God blow your whistle, E no get wetin wan happen. Water, no matter wetin you wear. Do you understand? No matter how you good, e no shock you. How can I win best comedian for 5 years? I do show no sponsor. Not that we didn't write proposals. There are companies that agree to put in, but it's okay. I will talk to some of your senior colleagues. That's my problem. There are senior colleagues that they have struck my name out in several ways. If somebody called me one day, said, "What did you have with this comedian?" I said, "Nothing." Which comedian? Basketman. I said, "Nothing." He said, "Go and beg him." I said, "Wow." I better leave me at the verse. Did you understand? Because something happened 2015. Abi 2016. That is today, he did not hear from me. So there are Wetin be the thing wey happen? Listen, in life, every level bring new devil. I'm used to it. Do you get? My native name is Onoyaibe. Who they plan against? That's my native name. Ah, now from I don die to who they plan against. No, that's my native name now. Another is comedy name. Onoyaibe. Did you get it? So my mom now give me another Urhobo name. Ogene Brune. Now God go decide. Who dem plan against? Na God go decide. Yes, those are my two names. Do you understand? Now I will explain what happened. You know, I used to do 38 Comedy Club then. Now that night, I finished performance around 1. I dey enter my, now my phone ring. Now I pick call. Who be this? He call her name. Say from Flatmate. Say, "You are shooting 7 a.m. tomorrow." I've never been interested. And I say, "Sorry, oh, I've not gotten a call before concerning Flatmate or to shoot. Or I have begged before that in case any role dey, make they call me." You get? He now said, "Are you coming or you are not coming?" Uh-uh. I said, "Sorry, oh, you don't talk to me like that. I'm not coming. If I'm coming, it's too late. How can you tell me? I just go home now to 1. You are telling me to come at 7 a.m. That make me no work for office, oh." Now I say, "Okay, no problem." Now I cut call. Who understand communication know that there was no end point for that communication. Yeah, there was no communication. There was no communication. Around 10 in the morning, the call came again. "We are still waiting for you. Where are you now?" I said, "Sorry, you don't talk to me like that. You spoke to me at 9. We did not have a conclusion. And you're telling me now, where am I? Sorry, I'm in my house." He said, he start again. "So you are not coming?" I said, "I'm not coming." So now, so I'll tell Basket, I say, "You're not dey come." At that time, you can't even know Thank you. who they involved. That was the end of the conversation. 2 weeks later, I met, 3 weeks later, I met KP. I just go meet her. "Hey, my leader." I meet her for one lounge. I say, "Hey, my leader." She say, "Get out." How much you get when you no dey get pride? The whole basket same person make dem call you. Tell her say dem no call you before. I say, "Really?" I just waka leave am like that. So till today, I never follow. Maybe I go go, I dey go live lounge now. I go just go. I go dey check everybody. Maybe I check, I go say, check Maleke, I dey check bros. You know how you go do now? You go just do like say you no see your hand. I don do am like three times. You know, I just swear, say, okay. Mo dey like that. You don try make move, make him understand wetin really happen. For me to talk to you. True. That's when not shake you now you want talk to. So do you understand? So I find out, okay, since e don become like this, Baba, mo dey now. The only thing be say God no go make me beg. No be me don get boys now. My boy dey go anybody show. No, my boy go. If you call my boy, I know my boy. None of my boy go call me say, "Hey, so so person call me, man go show." No, it's not our jurisdiction. Just progress. You know, this guy went too big. If all of us become stars, space go still dey. Space go still full. Wow. So that is that part of it. Aside from this gist, because I mean, obviously, those wey no know now go don understand. Even me personally sef, I go even still tell her say, "Ah, bro, see wetin happen, oh, see wetin happen." Personally, I go tell am. But apart from that one, at least everybody go don know say, okay, see the origin where this thing start from. Now the origin, now the person wey call no even explain wetin. There was no pre-conversation. Thank you. You just barge on person AM in the 1 a.m. morning. 1 a.m. I'm so good with timing, no worry. AM in the morning. When e be say that time, your brain cells na just wetin you dey in front of you. Now you dey pay attention to at that time. You no explain, and then you recall in the morning again at 10 a.m., following up on the goof wey you go for 1 a.m. in the morning. I mean, what do you expect to get? Now, communication now. If you talk, I encode. Return back to you. That's why we have communication tree. Yeah, exactly. You understand me, I understand you. That is where you have a communication. If you don't understand me and I'm talking, there's no communication. It's a one-way road. Now, not be dual carriageway. Now, apart from him, e get another person for the industry where you go say, okay, this person, me and road no dey cross. Comedy wise. You know the funniest thing? Everybody na my friend. Obviously. I love that. Everybody na my friend. If I, ah, chairman, leader. I don't even know how me and Destalker take become friends. If e dey funny, if you ask me to remember now, I no remember. Even you, I no remember. I no remember. Plus, I borrow you money. Thunder kill your pa. I no dey borrow money. Na me dey borrow people money. Oh, I no dey. Na me dey borrow people money. You no remember? I just dey give you clue. Oh, no, this boy dey borrow people money. In case you wan borrow money, enter in DM. He dey borrow money. No, I do car loan. Don't use, but don't bring my job down. He dey do car loan, oh. Luxury cars, yeah. Luxury cars. He dey do car. Any car, you have a Lambo. Useless car. Give useless money. You go, you carry your car, come give Destalker. He go give you money. He go give you money. Yeah. Now, another question wey be say I wan ask na say, okay, I mean, the industry dey as e dey. You being a catalyst, you do your own. Wetin be that thing wey make you succeed? You stand alone and nothing happen. Nobody, because some people dey believe say, ah, if nobody don help them, if nobody follow them, if they never go this bros. I get one message one boy send me yesterday. I for read am for now. Okay. Serious. Read am now. Make read am. We're like, okay, we're like, okay. Read am now. Na so that people go learn. Understand say, see, na you own yourself. Na you own yourself. Like success, like Destalker dey talk, success na like salvation. It's personal. If you no decide to succeed, your papa fit get money from now till tomorrow. But if you no decide to succeed, you will not. Facts. True that. You can't. You only be you, you come turn the black sheep of the family. You come notice say na your younger brother, your papa dey call. Yeah, na, the boy send me message. He say, because e get the way e dey for the industry now. Even comedian, you know say comedian no believe say my success genuine. Yeah, they no believe say my success genuine. Because they no understand the keys to life. There's a way. Even the Bible talk am say there's a how to everything. I be dey tell you how to some things. It's very simple. There are some laws. You no get wetin you wan do. You see that giving is a key to opening. Even when person dey swear for you, even when person dey do juju for you, carry something, give another person, give one or two. See the message. He said, did you hear the message? He say he just send many many messages. Abi, I really need your help. Be comedian o. Na he say, please, you go dey around. I wan come see you. I wan double my hustle, no matter what it take. I wan take a risk to make it. To be a billionaire. Hey, you na Kanayo, Kanayo na. I was thinking it's sonorous. Do you understand? Now, e dey send message, na the same message since. But when I see this one, I say, no, this guy dey take me to another level. And I say, ah, okay. He say one senior colleague collect him wife. Things dey happen for this industry, baba. Who be the senior colleague wey collect wife? Wait na, dey hear na, wait na, wait. No, I must talk this one. Ah, no, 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 no. He say, before this incident, she don dey. Abeg, I really need your help. I been dey hide am, but I no fit die in silence. For 2 months now, my woman leave. I even hear say she dey hook up with one celebrity. Okay. Before this incident, she don dey come with the other celebrity comedian. Please, you go dey around this one. I come say, which celebrity? Because me, I no dey like details. Just give me the way e be. I'll call the celebrity. No, no, no. I no dey delay my own. Now I say, na senior colleague wey she dey watch on TikTok before she left the marriage. God, abeg o. I come say, as he talk that one, I come dey write many, many, many things. I say, okay, we go see later this night. Because e get something wey you no fit chat. So I go say am. But the part wey he don say he wan take any risk, no say anything wey don concern risk na ritual. Na Kanayo, na KOK you don be na. Wow. Do you understand? Different comedians come to me. They said, okay, let me give you an instance. Let me give you an instance. Kevin Sabb came to my house after Amaju's birthday. I cook, me and I do video for my kitchen and all that. As he come out, he just ghost me. I no come dey hear from am. Nothing, nothing. We come meet for London. I say, how far? I no understand though. You just come house, we play together, do cook together. You no talk to me again. Kevin said, bros, I no go fit like give you. People wey dey fight you too much. Wow. He said that video wey I do, wey I post, no be small bash I get. Say some people tell say, oh, you don go join the soca, you don want make the soca initiate you, you don want make the soca blend you, you don want this one, this one. He said because he no get my energy. Say even him manager warn am. I say, eh? E don reach like that? So he say, so he know, he say because he no know wetin I represent. He no fit fight the kind fight wey I dey fight. Instead of make he inherit my enemy, make he give me space. I say, wow. Yes. Na London I hear this story o. You know say if you wan know the true color of this country, na London you dey hear am. Yes, na because they are bored now. So they dey talk about everybody. I say, wow. Are you serious? He say, yes. I say, this now this thing really touch me. He say, bros, no be say many people no dey to dey close to you, but because of this wey they dey hear about you. So when those people wey dey talk about me call me for show, I dey be there like client. But you know the important thing about me, I know my enemy o. I know them well. Ah, we be guys. Keep your enemy close. But do you know the easiest thing to do to your enemy is to love them? Oh, that's the easiest thing. Yes. I know them now. We go see, we go greet, hey, leader, leader, Papa, chairman, hey, I dey with you, I dey with you, I dey with you. We don go. I said, the soca talk plenty, talk plenty, but Hey. from You don tire, you never say anything. No, There's a lot. But from all these conversations wey we don get, e dey very, very clear say this world wey we dey live, you understand, things dey happen. But if you believe in yourself and you follow the process, you no put hand for wetin dey bad. God wey see your heart know say you no get evil against anybody. True. No matter how the thing take come, you go always stand out. We appreciate say you carry waka come. No. Ah. Yeah, clear heart. Fashionably. No, we appreciate because Fashionably. the truth be say, you know Say say it again, baby. Fashionably. Daddy Gio, thank you for coming. Fashionably. From the beginning of the show, we don talk say people go learn. And na one thing with the Honest Bunch, eh? We go get subject. When we begin dey build am, people go really see say the thing dey very deep. So as a young person, understand say process dey. True. Nobody talk say good thing. Some people dey forbid good thing. But to get that good thing, you go follow the process. Now, if you dey look some people, dey talk say this person na him dey influence me. You know the person story. True. The person no just disappear, come from anywhere. Now, if you listen to Des Talker well, you go know say Des Talker na person wey be say e do the things wey today some people go say, "Ew, I will never do it." You fit drive okada, You go carry dead body as undertaker. You go do something consistently for 9 years when other people believe say if dem go through here, dem go enter. So e dey very, very important make we know say this life na process, and if you follow am and you dey do am well, God go bless you.